Ya, ne oluyor? Annem. Ben de buradan geçiyordum. Ay, teker kaldırdığını gördüm. Kim yaptı? Yemin ederim ben buradan geçiyordum. Tekeri nasıl kaldırdığını gördüm. Anne çocuğun motorunu denedim. Yok denedim yok yemin ederim. Tamam. Peygamberim ben de geliyorum hadi. Nasıl teker kaldırdığını Teker gördüm. kaldırmadım. Kalbim durdu. Ne zaman? Hayır şimdi şuradan geçerken. Hayır ben değildim o Sendin. çocuk da yaptı ya. Sendin. Yemin ederim çocuk. Peygamber sen